Assalamualaikum sanak ambo, basuo lagi di channel ambo, WR. Baa kaba sanak sadonyo, semoga dalam keadaan sehat walafiat yo. Kini ko ambo akan mengajak untuk sanak melihat beberapa event yang akan ambo kunjungi di hari Sabtu ko. Nah, ko ambo sadang menunggu kawan perjalanan ambo kini. Tunggu sanak. Ai, tumben malu-malu, Bil. Ah, baa ko malu-malu ko. Tapi ka jadi artis, Bil? Yo, artis. Hah? Artis tak terkenal. Perkenalkan, nama saya Ari Rahmat Hidayat, sekolah kelas 11 di SMK 1 Padang Panjang. Oke, lah siap buat berangkat jalan kini? Siap. Oke, sip. Kami jalan dulu, sanak. Alhamdulillah, lah sampai kami di lokasi event Andaleh Bungo Expo. Dan pastinya ini beracara berlangsung di Nagari Andaleh, Kecamatan Batipuah, Kabupaten Tanah Datar. Deh, lah kabarekan anak gadih, ha. Tolong cek, Bang. Ko antarium jamani ko, Pak Ibu, harganya fantastis sekali. Ah, sia yang punyo bungo model ko di rumah, tandoi. Ado yang alun punyo, silakan bali hari ko. Biarlah sesekali bali bungo untuk Nagari Andaleh. Kapan lagi? Kalau ndak sekarang, kapan lagi? Goliat merah. Bapak Ibu, ini bukan sembarang bunga ya, bukan bungo yang ado di rumah Bapak Ibu doh, tapi kok ado yang pas model iko, ah, iko lah haragonyo nanti. Lady. Nah, yo hot haragonyo. Hot lady namo bungo yo bananyo. Nah, hati-hati Bang, jatuah. Haragonyo fantastis tu. Ah, konyo yang ka kito lelang. Bapak Ibu, caro lelang kito adalah siapo Bapak Ibu yang berminat, silakan angkat tangan saja. Kalau ada yang di atas itu kita lepas, kalau ndak ada lagi kita stopkan di sana. Mudah-mudahan hari ini Bapak Ibu membeli bunga sambil beramal. Snow White, 350.000 rupiah. 350.000 rupiah. Ada ibu-ibu yang berminat, yang suka banget, yang kecinta banget sama bunga? Nyo ado yang sangaik suko bana ko ka bungo, bialah pitih abih dak bagai. Nah, asal dapek bungo ciek. Oh, ini cantik sekali bunganya. Saya suka, tapi harganya loh. Ada yang mau belikan nggak buat MC? Atau ada yang gratis buat MC beko ciek? Ah. Oh, begonia keriting. Mohon maaf. Ini harganya di bawah tu lai. Ah, mohon Bapak Ibu, ma yang berminat, angkek tangan. 120.000 rupiah. Nah, ado yang minat di ateh ko, kito lapeh ko. Ah, bungonyo begonia keriting. Yo keritiang ujuang-ujuangnyo, Ibu-ibu. Nah, iko ndak salah patang ado tigo macam di situ, tigo bungo. Ha, dari ma tu? Perangkat nagari. Perangkat nagari Bungo Tanjuang, 10.000 surang bayia tu nyo. Ado yang minat, Bapak Ibu, di atas itu, di atas 120.000. Nyo rami-rami, Ibu-ibu. Ah, nyo rami-rami nyo ambiak bungo sakarek surang. Lah, ada lagi di atas 120.000, ada nggak? Ada Bapak Ibu yang minat begonia ini? Ada? Adakah? Ada yang mau? Eh, Pak Wali Nagari batipu ati ciek lai. 150 ah? Wis. Mantap, wo. Hidup Pak Wali Nagari batipu ati, sabanta lai jadi anggota dewan lai. Rajin maambiak bungo masalahnyo. Ah, eh, bara? 160. Naiak 10.000. Oh, naiak 10.000, Pak Wali. Nyo naiak beko, naiak lo 5.000 di Pak Wali. Oke, 160 ah. 170. 175. Oi. 15.000 naiak. 15.000 naiak. Asai lah. 15.000 naiak. Lanjut atau tidak? Atau kita berhenti sampai di sini? Masih ada? Hop, di belakang. 200. Oh, hebat Pak Wali Nagari Bungo Tanjuang. Ko nyo suruah anggota di belakang. Masih perangkat Nagari Bungo Tanjuang. 200.000 rupiah. Nyo baiyo-iyo baduo di balakang, jan-jan nyo patungan lo. Oke, 200.000 rupiah. Kita lepas atau masih ada yang di atas? Up. Ha. Pasek, Pak. Pasek, hop, hop. 200? Duo naiak 10.000. 210 lah. MC aja dengar harganya luar biasa, pingsan MC deknyo. Salai bungo bara ko, Bu? Sajuta, ceknyo. Ibu etong lah bara salai tu, bara bungonyo. 10 juta rupiah, Bapak Ibu, haragonyo. Ko lah bungo haragonyo. Bu, yang punyo stand, simpan bungo ko sakali yo, beko ilang. Nyo ambiak dek urang ko, harago bungo fantastis bana ko ha. 10 juta rupiah. Goliat merah namanya. Kok namanya, ya memang ndak ada. Di rumah juga ndak ada. Di rumah penduduk belum ada yang seperti ini. Ya, Goliat merah. Goliat merah 10 juta rupiah. Andeh, taduduak ibu-ibu mandanga deknyo. Apo caritonyo ko? Bara ameh tu, Bu? Limo ameh, ya. Dijua ameh, kato ko ameh, cek, dibali bungo, cek, tibo rumah berang laki nak. Ndak sayang. Bungo nak bali. Ah, ado anaknyo ko, Pak? Ado anaknyo? Oh lah, iyo ado anaknyo. Anaknyo ado, kito cari anaknyo beko, yang ketek tadi ko haragonyo. Turunlah dulu, sayang. Hari Rabaa ka Bukiktinggi, banyaklah urang manggaleh daun. Oi kawan, capeklah kamari, marilah kito babaleh. Pincurang buang.